Tere, armsad inimesed! Minä olen Kaija-Liisa Reinant ja tere tulemast Valguse kanalile vaatama uut videot. Ja tänase video teema on kõik sõltub meie vibratsioonist, sest see on teema, mida praegusel ajal eriti on hästi palju vaja läbi rääkida, sest me kipume selle ära unustama pidevalt. Ja alustuseks tahan ma siis öelda seda, et kui sa ei ole varasemalt Valguse kanali videosid vaadanud, siis ma soovitan otsi üles YouTubeist Valguse kanal ja vaata sealt järjest, vajuta seal videod ja vaata sealt järjest kõik videod ära algusest kuni siia maani. Ja siis hakka alles seda videot vaatama, sest muidu sul võib osa infot jääda võibolla mõistetamatuks ja niimoodi saad sa nagu järje peale. Aga täna siis sel teemal, et kõik sõltub meie vibratsioonist. Ja meeldetuletuseks, alustuseks ma tahan öelda, et me tõesti loome ise oma reaalsust ja praegu on tõepoolest selline, võiks öelda täitsa hull energia, et see hull energia on ühest küljest tulnud meile selleks, et meelde tuletada, et me ise loome oma reaalsust. Ja praegu, kuna need, ütleme, see üleminek ja üleminek viiendasse dimensiooni on väga-väga nii-öelda kiirete energiatega, siis mida rohkem aeg edasi läheb, seda kiiremini me oma reaalsust loome. Sisuliselt samal hetkel, kui me midagi mõtleme, me loome juba selleks nii-öelda tulevikuks mingi olukorra sõltuvad sellest, siis millist energiat me välja kiirgame. Ja ehk siis milline energia meist välja läheb, sellele vastu saame ka vastava reaalsuse. Ja praegu on siis see, et meie vibratsioonist sõltub see, mis moodi me reageerime ja käitume siis, kui maailmas kõik nii-öelda just kui tundub hulluks olevat minemas. Et kui meil on kõrge vibratsioon, siis me lihtsalt surfame nagu sellest üle. Samas, kui meil on madal vibratsioon, siis me oleme just kui nagu trumlis, mis keerutab üles igasuguseid probleeme meie seest, meie alateadusest igalt poolt. Ja ma räägin seda sellepärast, et ma olen kogenud seda, mis on siis, kui me oleme madalas vibratsioonis. Ma usun, et te kõik olete kogenud, et mitte miski nagu ei lähe ja kõik asjad tulevad ülesse ja sõidavad meile sisse ja me reageerime ja nii edasi. Viiendas dimensioonis me ja kõrgemas vibratsioonis olles me mitte ei reageeri, vaid me nii-öelda vastame olukorrale, et meie nii-öelda suudame analüüsida seda olukorda ja otsustada, mida me ja millisel viisil me reageerime. Kolmandas dimensioonis mitte reageerime, vaid ütlen uuesti, millisel viisil me nagu olukorrale vastame, aga kolmandas dimensioonis me tõesti reageerime. Sisuliselt me oleme nagu lükata tõmmata. Ja kuna kõik on jah energia, siis veel kord me loome oma reaalsust vastavalt sellele, milline on meie vibratsioon. Ja tõesti, maailmas võib toimuda mida iganes, aga kui sina oled selles kõrgemas vibratsioonis, siis sa lihtsalt surfad sellest nagu üle. Et ma võin öelda, et mina ise olen hetkel või väga pikalt, hetkel ja olnud väga pikalt selles olukorras, kus need välised asjad mind nagu üldse ei kõiguta, üldse ma ei reageeri erinevatele asjadele, mis on hästi tore seisund, kus olla, sest ma, nagu ma ütlesin, ma olen olnud selles olukorras, kus ma reageerin ka väga valuliselt, see on olnud aastaid tagasi. Ja ehk siis meelde tuletseks veel, meie oleme sagedus ja meie oleme vibratsioon, me oleme energia ehk siis. Ja kui me laseme ennast mõjutada erinevatel sagedustel, siis meie endi sagedus muutub. Ma tahan seda öelda just selle poole pealt, et kui me laseme mõjutada, kui me oleme selles madalamas vibratsioonis, siis me laseme mõjutada ennast erinevatel sagedustel. Kuna me oleme just kui nagu energia vastuvõtjad, energia saatjad, siis me kogu aeg tajume erinevaid energiad ja küsimus on selles, kas me laseme ennast neil mõjutada või mitte. Ja sellepärast on oluline teada, et kui me laseme ennast mõjutada,
näiteks madalamatel sagedustel, siis meie endi sagedus muutub ja üleüldse igasugustel sagedustel, ka kõrgete sagedustel, siis meie endi energia muutub. Sõltuvad sellest, ükskõik, kas see on siis negatiivne energia või toit, mida me sööme, millise energiaga see on. Ehk siis meie ise kohaneme sellega, mis tuleb väljas pool. Pidevalt me oleme nagu, ma ei oska seda isegi kirjeldada, me kogu aeg adapteerume vastalt sellele, mis on väljas ja loome siis oma füüsilist keha kaasa arvatult loomulikult kõigepealt energiakeha. Ja see tähendab seda, et endiselt ma kordan ennast juba mitmes videos, et me peame tegema väga tihedalt tööd ise endaga iga päev. Ei piisa praegu sellest, et oh, ma korra juba mediteerisin ja aitab vist küll. Et tee tööd pidevalt ja niimoodi me oleme võimelised vabanema ohvrirollist, mida on hästi palju inimestel ja ka teiste süüdistamisest. Et see, kui nii pea, kui me langeme sellesse, siis see paneb meid uuesti magama, nii öelda. Aga töö ise endaga oma vibratsiooni tõstmine, see paneb meid ärkama ja paneb ärkama ka kõik inimesi meie ümber, sest me mõjutame oma energiaga väga-väga paljusid inimesi, kui me oleme kõrges vibratsioonis. Ehk siis vahekokkuvõtteks see, et segane vibratsioon, kui meie sees on segadus, siis see loob segased tulemused. Ja kui sa lood mingit reaalsust või programmi või mingit mustrit, mida sa tajud, et sa tegelikult lood alati kogu aeg uuesti või manifesteerid kogu aeg samasugused situatsioone või sarnased situatsioone, et inimesed ja olukorrad võivad muutuda, aga tunded, mis sinu sees on ikkagi samad, siis tegelikult sinu kõrgem mina üritab sulle öelda, et sa ei ole enda sees muutnud stsenaariumit. Ja ma ei mõtlegi, tegelikult see ei ole isegi niimoodi õieti väljendatuna, vaid õieti peaks olema väljendatud niimoodi, et sa ei ole muutnud mitte seda lugu sinu sees, vaid seda, kuidas sa näed enda lugu või seda mingit situatsiooni, mingit inimest ja nii edasi, nii edasi. Et see tähendab seda, et on vaja õppida nägema ja tundma teistmoodi kui senini. Ja see on protsess. Ja nagu ma ütlesin, et selle loo sees, mida sa oled siis genereerinud, see muster või see programm või see reaalsus, mida sa pidevalt lood, et inimesed ja olukorrad võivad tõepoolest muutuda, kuid sama muster kordub üha uuesti ja uuesti. Ma ise nimetan seda, et vana ämber kogu aeg, sama ämber jalaotsas koliseb, eks ju. Ja mina olen seda varasemalt, oma varasemas elus kogenud läbi erinevate suhete just, et mõni inimene kogeb läbi muude olukordade, aga mina olen näiteks kogenud läbi suhete, kus inimesed muutuvad just kui, aga minu sees need tunded ja asjad, mida ma lõpuks sellest nagu välja loon, see on sama. Ja see tähendab seda, et mina ei ole enda sees muutnud seda nägemust või seda ütleme, vaatenurka sellele asjale või sellele või õigemini ise endale, vaatenurka ise endale ma ei ole muutnud ja sellepärast ma kogen, loon kogu aeg ühte sama asja. Seega, universum, kui sa oled selles olukorras, kui sa koged kogu aeg ühte sama asja, siis universum tegelikult palub sul mitte stsenaariumit muuta, ehk siis mitte ära otsi uusi olukordi, ära otsi uut, ma ei tea, tööd või uut meest või naist või mida iganes, vaid muuda ise ennast, sest me loome oma enda stsenaariumid ja tingimused, mida me kogeme ise, absoluutselt kõik, mida me loome ise. Ja praegu on vaja hakata tõeliselt vastutama oma loomingu eest. See, mida sa lood, ainus esimene asi on vaata peeglisse, sest ja see on karm. Ma olen seda peeglisse vaatamist teinud väga-väga pikalt ja osad peeglisse vaatamised on väga valusad, sest enamikul juhul me ei taha endale otsa vaadata, me ei taha näha ennast sellisena, nagu me näeme teist inimest, kes meile peegeldab meid ennast ja sellepärast ja pigem oleme ohvrirollis, pigem süüdistame kõiki
ja kõike väljaspool ise ennast, selle asemel, et vaadata enda otsa, et miks ma selle olukorra endale lõin, kuidas ma selle lõin ja miks ma selle lõin. Ja nüüd on aeg hakata siis, nagu ma ütlesin, peeglisse vaatama. Ja olukord on praegu selline, et kuna energiat kiirenevad ja hakkavad siis aasta lõpus, teen ühe eraldi video veel sellest, aasta lõpus energiat hakkavad veel kiiremini liikuma, siis praegu on meil käimas ajajärg, kus me hakkame kogema oma erinevaid nii-öelda loomismustreid ja seda, loomingut, seda, mida me loome üha kiirema intervalliga. Kui me ei ole muutunud. See tähendab seda, et kui minu sees ei ole midagi muutunud, siis ma loon seda sama asja väga erinevates aspektides hästi kiiresti uuesti. Ehk siis ma sisuliselt võib hakata tunduma, et issan, mis hulluks, kõik on hulluks läinud, et või maailm on hulluks läinud, mina olen hulluks läinud, et kõik jälle see sama asi. Jälle need samad tunded tulevad üles erinevate olukordade ja inimeste nagu hästi tihedalt tihti ja see võib tekitada nagu sellise olukorra, et ma tõesti enam ei jaksa, sest need kõik need programmid, oluline on teada, et kõik need programmid jäävad käima, kui ka tulevikus, ka need, mida sa oled loonud 3D reaalsuses ja mida sa ei ole suutnud viienda dimensiooni vaatenurgaga ringi teha. Siis siin tõmmatakse tagasi kolmandasse dimensiooni ja sa hakkad ikka selles kolmandas dimensioonis seda sama oravaratast käima ja sa ei saa sellest välja enne, kui sa ei ole endale otsa vaadanud ja võtnud vastutuse oma tunnete, oma reaalsuse, oma loomise eest, oma loomise tulemuste eest. Kõik asjad, mida me elus kogeme, on meie endi reaalsuse, nii-öelda loomise, looming ja meie loodud reaalsus enda kohta. Nii et, aga hea uudis on see, et igas meie loos, mis iganes me kogeme, seda on vaja nagu endale nagu teadvustada ja meelde tuletada, on see, et igas meie loos on tegelikult olemas lõpmatu potentsiaal. Absoluutselt lõpmatu potentsiaal, meil on lõpmatud võimalused. Ja need võimalused igas selles loos on tegelikult olemas nii küllus, kui heaolu igas mõttes. Me peame selle lihtsalt üles leidma. Ja see, miks me kogeme mingit olukorda, mingit nagu sellist madalama vibratsioonilises sageduses olevat olukorda, näitab meile tegelikult, kui suur on meie sees olev valgus, sest ta näitab seda, kui suur on potentsiaal sealt põhjast üles tulla. Ja võt see on see, et ma tahan anda teile kõigile lootust ja minule endale ka, meelde tuletuseks, et mida madalamal me oleme, seda suurem on meie vägi sealt välja tulla. Ja see vägi tuleb üles leida enda seest. Väljaspoolt seda ei leia, väljaspoolt olevate asjadega, väljaspoolt olevate nii-öelda inimestega seda ei leia. Ja niipea, kui me õpime nägema oma probleemi või mingit olukorda teisest vaatenurgast, kui me vaatame ennast nagu, õpime vaatama ennast kõrval, siis samal hetkel me hakkame välja kiirgama signaali, et kui me näeme mingit oma probleemi või mingit olukorda probleemi vaatenurgast, siis samal hetkel me kiirgame välja seda vibratsiooni, et mul on probleem. Nii pea, kui ma annan selle hinnangu nii jama majas, siis ma hakkan seda signaali välja andma, et mul on probleem, mina olen probleem ja üleüldse kõik on pahasti, siis see loob uusi probleeme. Ja mis toimub? Meie energia väli tõmbub kokku ja paraku selles kokku tõmbunud väikeses energia väljas me ei näe muid võimalusi kui see, mida me kogeme. Ehk siis selles olukorras meie võimalused tunduvad piiratud. Seega, pole mõtet vaadata olukorda sellest nii-öelda probleemi vaatenurgast, vaid õppida vaatama ise ennast ja läbi ise enda leida üles see teine vaatenurk, et pane vaata ennast kõrvalt. No ma olen ilmselt siin, ma nüüd kindlasti kuskil videotes on see mul juba välja öeldud, aga vist mitte Valguse kanalil, vist on Facebooki Kaialisa sisemise tarkuse kool nendes live seminaaridel. Et üks hästi hea lahendus, mida mina kasutan, on see, et kui mul on mingi probleem, siis ma lähen
mõttes näiteks planeedile Mars, mis on väga kaugel. Ja vaatan siis tagasi planeedile Maa ennast selles olukorras, kus ma olen. Ja siis hakkan vaatama, et kas ja mis tunne siis tekib. No proovige, minul tekib tavaliselt see tunne, et minu see probleem või üldse see asi on nii tühine sealt eemalt vaadates, et nausa naerma ajab. Ja võt see, kui ma õpin vaatama nagu eemalt seda olukorda, siis probleemid nagu kaovad ära. Ja see on üks selline minu mõelest hästi hea lahendus asjale, kui me kordame kogu aeg ühte sama mustrit. Ja me kordame seda mustrit ju tegelikult sellepärast, et me opereerime siin maailmas füüsilises kehas ja üldse siin planeedil Maa praegu veel kolmandas dimensioonis, osad juba viiendas, osad neljandas. Me opereerime nii teadvuse kui ka alateadvuse lähtekohast. Ja kurbuudis on siis see, et 95% on alateadus. Ja nii pea, aga oluline on teada, et nii pea kui meie kehas töötab mingi muster, mingigi asi alateaduse kaudu, siis see mõjutab ka füüsilise keha igat meie rakku, absoluutselt igat meie rakku. Meie ajus, kõik organid, veri, vesi, terve meie keha on teadlik sellest meie programmist, sellest, mis on alateaduses. Ja paraku meie keha usaldab ja usub seda, mida alateadus ütleb. Kui see ütleb, et meil on probleem, meil ei ole väljapääsu, meil ei ole valiku võimalust, siis meie füüsiline keha, mis on 75% vett, mis võtab, mis on vesi on ju kristall võtab keskkonnast oleva info hästi ruttu omaks. Ja kui me kehas on 95% alateadvuses mustrit, mis hakkab universumisse nii-öelda vibreerima meie lugu, meie alateaduse lugu, seda, mida meie alateadus usub, siis me hakkame väga kiiresti ligi tõmbama seda reaalsust, mis kinnitab lõpuks meile seda uskumust. Ja saab uuesti näed, ma ju ütlesin, ongi nii. Ja paraku meie keha ei tea, kui palju me oleme endaga tööd teinud, nii-öelda mentaalselt, vaid ta usub seda, mida alateadus on tale öelnud. Ja sellepärast jälle väga palun kõigil muuda seda, mitte ainult seda, kuidas sa näed väljaspool olevat olukorda, aga alustama peab sellest, kuidas sa näed ise ennast. Kuidas sa näed ise ennast? Kellena sa näed? Kuidas sa näed olukordi? Kuidas sa näed seda, mis on? Ja kuidas sa näed ise ennast? Ja oluline on siis siin kohal veel see, et ole tänulik selle üle, mis on olnud ja mis on. Ja lahendus on siis see, nagu ma ütlesin, üks võimalus on siis eemalduda, aga üks lahendus on veel, õigemini kaks lahendust. Esimene lahendus on see, et nagu ma ütlesin, ole jälgija ja eemaldu oma olukorrast. Kuid vaata seda oma olukorda kolme erineva vaatenurgaga. No, ma alguses ütlesin, et palguta ennast planeedile Mars, aga kui sa vaatad kolme erineva vaatenurgaga, esimene vaatenurg on ego. Siis ego puhul jälgi seda, kuidas sinus tekib mingi olukorraga suhtes paanika. Jälgi seda, kuidas sinu vibratsioon langeb. Jälgi seda, kuidas sa mõtled, kuidas sa tunned, kuidas sa reageerid. Ja lihtsalt jälgi seda, sest kohe sel hetkel, kui sa suudad olla jälgija oma enda elus, isegi kui sa jälgid ego vaatenurgast, siis olukord ei ole enam mitte kunagi endine. Juba toimub muutus. Siis teine vaatenurg. Kui sa oled selle ego vaatenurga ära vaadanud, siis vaata ennast sisemise lapse silmadega. Seda, kuidas sa kujuta, et sa oled väike laps, et tunne, kuidas sa tunned ebakindlust, kuidas sa tunned hirmu, samas kuidas sa tunned uudishimu võib-olla mingisugust, kuidas sa tunned abituse tunnet mingis olukorras.
kuidas sa tunned võib-olla lootusetust mingis olukorras. Samas laps tunneb hästi tihti lootust ka, et laps alati tunneb lootust. Siis kuidas laps tunneb, kuidas sinu sisemine laps tunneb ebaturvalisust, muret, kahtlust ja nii edasi. Ja siis kolmas, jälgi ennast kõrgema mina vaatenurgast. Jälgi ennast hinge vaatenurgast. Hing vaatab seda kõike kui õppetundi. Millised on need õppetunnid, mida ma sellest olukorrast sain või saan? Ja nii pea, kui me oleme vaatlejad, siis me muudame materiat ja me muudame laengut. Nii pea, kui muudad vaatenurka, muutub ka universumi fookus. Vot see on oluline teada, et see on universumi seadustest tulenevalt. Kui sa ei tea universumi seadusi, siis vaata Facebooki lehel Kaia-Liisa sisemise tarkuse kool. Seal on live seminarid, väga mitmed, vist mitu kümend live seminari on universumi seadustest. Ja siis vaata need ära, siis sa saad aru ka, millest ma räägin, et nii pea, kui me muudame vaatenurka, muutub ka universumi fookus. Ja sest universum jälgib valguse teekonda. Ja kuna meie oleme valguse kehastus, siis universum jälgib meid. Ja kui meie ei muuda seda, kuidas me maailma näeme, siis me paraku loome seda sama reaalsust. Ja võt, sellepärast on vaja rakendada seda enda teaduse laienemist. Sellega, mis ma olen tõesti varasemastes loengutes ja ka Facebooki laivides seal Kaia-Liisa sisemise tarkuse kool videotes rääkinud elu ülesannetest, et meil on vaja rakendada seda teaduse laienemist selleks, et viia lõpuni oma elu ülesanded siin planeedil maa. Ja et see oli siis see teine lahendus ja kolmas lahendus on see, et vaata oma probleemi kui varjatud õnnistust. Seda on osadel inimestel väga raske teha. Need, kes on ohvri rollis, siis tahaksid tõenäoliselt mind lüüa selle eest. Vaata oma probleemi kui varjatud õnnistust. Ja luba oma sisemisel lapsel koos sinuga luua uus olukord või uus stsenaarium, niimoodi mänguliselt, kus sa tunned sellist, et kus sa tunned, et midagi võiks muutuda või et tulevik tunduks põnev. Sellega sa lood ruumi millegi uuele, mis võiks tulla selle asemel, kus sa praegu oled. See tähendab seda, et ära hoia kinni vanast. Mis siis, et sul on tundub ja arvad, et sul muud võimalust ei ole, sellest ei ole väljapääsu. Tee vabaks ruum, luba sisemisel lapsel luua midagi ilusat, midagi head, midagi põnevat. Ja luba universumil oma elus tegutseda. See tähendab seda, et energeetiliselt või ütleme füüsiliselt, kui siin me oleme kristallid energeetiliselt ja füüsiliselt, siis füüsiliselt ära ole mitte jää, vaid ole vesi. Ole vesi ja aur, mis liigub, sest nendes kahes või eelmises selles lahenduses, mis ma rääkisin, et ego vaatenurgast vaatamine on tegelikult jää. Sisemise lapse vaatenurgast vaatamine on vesi ja kõrgema mina vaatenurgast vaatamine on aur, kus on lõpmatu võimalus ja me oleme võimelised liikuma, kui jää on selline stagneerunud energia. Vesi voolab teatud raja peal, kuhu ta on pandud, aga aur suudab minna kõikjale, me suudame selles auru nii-öelda molekulide vahel liikuda ja see on üks teema, millest ma kohe varsti järgmise video teen, siis tee midagi erinevat, ära tee vana viisi. Sa pead endas muutma midagi selleks, et uut viisi kogeda ja leia ise lahendus, selles mõttes, et võta vastu otsus, et sa soovid midagi muuta ja alistu sellele ja usalda. Et see on nii-öelda tänase päeva sõnum, mis oli vaja välja öelda, et sest ma tean, kui paljud inimesed on praegu väga raskes emotsionaalses seisundis ja see on lahendus, kuidas sellest seisundist välja tulla. Nii et ma loodan, et
kellelgi oli sellest abi ja me kohtume juba järgmisel korral. Nii et nägemist.